Bann abitie, fans ek fami Lotover, bonswar. Vandredi swar, zis Lotover ki kapav amenn enn bon nouvel pou zot, ki li dan Moris ou a Rodrig. Big Win peye bank sek parski minimum 1 milion roupi ki pe peye san okenn dout. Bon, bann ofisie GRA, bann ofisie Lototech finn pare. 3, 2, 1, top depar. Vandredi zordi, vandredi 10, 10em mwa, eski Lotover kapav met enn lazwa dan zot lavi zordi? Mem si ou ena set bon nimero tiraz, sis ou mem sink oubien kat bon nimero tiraz kapav aport inpe saler dan ou leker. Alor, nou premie boul pa pou tarde, medam e mesie, premie boul, nou dekouver li tous ansam. Pran zot tiket an me, pa tarde, degaze, degaze, vérifions, notre première boule arrive et c'est le numéro 1. Lotover, li plis ki enn zwe, li enn divertisman kot ou ena le plaisir de partage entre amis et famille. Deuxième boule arrive. Deuxième boule, c'est le numéro 10 pour ce 10e mois, vendredi 10. Lotover met enn sourir dan leker tou bann zwer sak tiraz. Zordi kapav mo tour gagne, demin se ou, ou mem apre demin se tour mo vwazin. Lespri de partaz, se sa. Troisième boule, c'est le numéro 12. Ena boukou zwer touzour pa kone ki avek Lotover, dan mardi ek vandredi, ou ena anfet de loportinite sak semenn. Quatrième boule, attention, arrive. C'est le numéro 2. Ekoute, Lotover, se enn zwe de lasans. E ninport kan lasans kapav pou ou. Ou zis ena pou dir, tia bon. Cinquième boule. Cinquième boule, c'est le numéro 28. Pou pa rat ou sans, sirtou kan ou ena bann plan, fini zwe tiraz miltip, ziska sis tiraz an avans, ou kapav fini zwe ek dormi trankil, bann kamarad. Sixième, avant-dernière boule, c'est le numéro 26. Avek Lotover, ou garanti ki Big Win pou peye, pena rollover, isi nou dir peye bank sek, fami. Septième et dernière boule. Suspense, et c'est le numéro 8. Et voilà, ou ena tou le set bon nimero tiraz devan lor lekran. Rezilta tiraz Lotover vandredi 10 oktob an ord asandan, nimero 1, 2, 8, 10, 12, 26 ek 28. Lotover so Big Win peye bank sek pe fer ankor 28 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 53 413 roupi. Lotover fasil net, avek zis set nimero lor 28 boul e garanti peye sak tiraz. Prosin randevou Lotover avek Big Win garanti peye pou mardi 14 oktob. Bye bye fami, bon weekend. Manishma from Lototech Studio for Lotover.